Sì, stiamo su SimonTV e oggi giocheremo a nascondino insieme ai miei soliti amici tranne il mitico poxy Oh vado, è rotta le palle Bella raga Brava lui, c'è il finale C'è il finale No, stai chiudo, infame Infame, sono sceso anch'io, sono sceso anch'io Ah, sei un genio allora Almeno ti salvavi te Raga, per voi mi prende qua Eh, raga guardate dove sono No, non ti prende Te hai amato? Oddio è già lì quello No, ma ha preso il volo Ma ha preso il me, ma guardate Mato, te sempre da me devi venire, vero? Ti penso, Mato, non è andata là Mato, te sempre da me di venire, mi sembra vicississimo Eccole qua, Mato Vieni da me, Mato, vieni da me Vieni qua dietro Dove sei ora? Ok, ma scusa Dai, ma No, a me è la Kramer Iago, ma te l'avevi visto? Mi hai preso a caso No, veramente l'avevo visto già la prima Mato, adesso la Kramer dalla porta per andare in cucina Dai, io come mi sono fumato Tanto non mi vede Simo, Simo, secondo te mi vede Dove sei? Ma what the fuck? Aspetta, girati un po' No, vabbè Dai, sono così Hai visto quanto sono epico Eh, giù sotto, Mato È il nostro posto Non puoi Ma che infame È uguale Mato, guarda la telecamera cucina Guarda la telecamera cucina Ci metti tre scondi E guarda, c'è la Kramer l'ha, Mato Occhio Ah, eccola L'angoscia Steggio che non ha niente da fare Si mette a bugare il gioco Ma sì, tanto 5 minuti Oddio, non so Stai chiù No, lo so T'ha visto Stai chiù Ah, non ti prendi, mi sa Ah, si è messa anche lui No Si è messa anche lui Grande, grande, Yagi Matoscia Bistuggeli Da, vado È l'hai riuscita, Tant No, no, vado Non saltavo Ti sei buggato Eh, ma ci avevi jeans È per quello Perché avevi jeans Raga Raga Guarda cosa prendo Guarda cosa prendo Prendo questo Si l'ho spinato Due Cosa? Raga, io sono tentato di prendere Di prendere l'uomino rosso Fuck Eh, io lo Io lo miro azzurro No, perché c'è Perché io ho una specialità Ma perché Hai detto Hai detto cosa sono Genio Io vengo a cercare io Vengo a cercare Mato Guarda, Mato Mato No, Simo, guarda Venite a mettere tutto il filo spinato qua Tanto muore male No, mi sa che ho sbagliato Oh, che cazzo fai? Ciao Ciao Ti devo salutare anch'io Mi dispiace Stechio Stechio, allontanati Stechio, stechio Ottimo lavoro Stechio, rimani ignota Chiudi, chiudi Stechio, vallinata Stechio, vallinata Stechio, vallinata Stechio, vallinata Stechio, vallinata Oh, che cazzo faccio? Arrivo, mamma Sì, mamma Anche te sei bellissimo Ciao No, sei l'inforzo Ma sei l'inforzo Ma sei l'inforzo E' bello che ho sbattuto il coso E' volato indietro Allora, Simo Io la poso davanti il faro No, veramente Sì, ma che sono lui Con c'è il centro io Ho detto, Simo Ah, te mi spari? Ok Ma ho finito praticamente Eh no, scusa Ti immagini Ti sparo Ok No, Simo Ma dovete non ammazzarlo Se no non ha più senso Eh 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 Ormai sto Ormai sto video Ha perso Ma stai zitto Come Spall andiamo un posto bel drone che si ne farà Iago prima però Iago prima però ti devo dire delle ultime cose prima di salutarci si ha sgamato guarda che cade giù dalla botola il drone? è caduto dalla botola botola Iago vieni dai non mi sparare non ti uccido Iago però prima non ti uccido però mi devi uccidere coltellandomi va bene? oh io qua ha finito ma c'è tre secondi beh ma arriva chi è questo? sono ste ok no via eh guarda lo vedo da lì quello lì tan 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 Iago ho capito mi devi accoltellare ti ho fatto un nuovo taglio di capelli non sei contento? ma cos'è questa cosa? ah ah ci sono bastanti ah io ci la tutti andiamo a vedere eh senti lo vuole questo video ha preso il degenero zio buono zio buono adesso prendo montagne prendi montagne? ultimo round e poi io devo andare no no tanto tre minuti tanto tre minuti è finito perché è tempo che sparo a a Yagit è finito no non sparare a Yagit non lo sparo non lo sparo raga non lo sparo ciao no Simo vuoi morire? no grazie no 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 oh ti faccio esplodere ti faccio esplodere ti faccio esplodere ahi no scusa scusa oh che culo bastardo eh si eh è con lo strozzo di eh trentun di vita intanto io non voglio andare la eh ma ho sprecato c'è tre trentuno guarda come guarda come vuoi Simo eh vai no che culo e volevo uccidere ah bello sei la dai Agito aspetta ti faccio il video bella a tutti ecco il video bella che la mia telecamera ci sto facendo dov'è? no ma dov'è? ti sto facendo il video no no raga io sto qua tanto non mi troverai mai guarda qua qua no è vero ho trovato tra gli altri scusa ti ho visto no no vai si steve ciao si si fai un muro dall'altra ah ha preso lo stagio no che brutta partita ciao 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 no a steak ah ma non è finito magari non l'ha fatto magari non l'ha fatto non è magro l'ultimo round dai ultimo round raga vai solta io non decido voi non mi decido prendi il mute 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 ok prendi tu fidati ci barricano dentro non ci so no adesso ho sentito prende il taccio fuck io non vi io non vi sparo voi non mi sparate ok non fico timo non stai facendo il video? si l'ho fatto con un video eeeh bello ho vinto poverino l'hai preso nella gamba nella gamba vai che bella bella partita lascia lasciate un like per questo cosa ignorante raggiungiamo i 17 e 47 like per Stechiudinelli e Yagito che esplosa bella ragazzi come non ci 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 ne